Pini market kedam ok chuche jak ding onglo pu, lasi ok kachuji pu de. Jo keng ka bai. Iya ne pangthan kepacham longlo je la. Kaso along ta dovir lang te. Ok kecham long lang de. Hemai titi halang ta de don ke. Ok kecham long le. Lagi no. Gas ta ven noi borong ba. Pathui. Ok cholong le jak ding hoi le di. O boiler ok nam, ok chonam ne jak ding ulo di. Ding de lo, an siya ki churi de bare ok nam bun te na. Pil ne nam ke. Choda ting ni dada pola. Hantun lang non si don tum de ni de. Market kedam ke non si nang de la. Jo. Harmi pati pet lo. Ola ha achar kota ha achar. Harmi pati pet lo. Refine mai duni mate la. Pune jang thulo. Aja tame lo. Aja tame lo dei. Refine mai dung hala dorso ok han parvo phan lo lake. Ok tun puni ni ke. Tiri. Masala, masala, ye sab masala lo. Ante lake jeera powder de lang ho. Apung kan ni ya. Apung ke chilli powder. Nelitum han si chumi de hala, tun pipo pulo. Nelitum nai de. Si tun pipo pulo dan tu. Han ketun ke neke, ito ke chilli powder. Chicken masala avelo ma Rongbang. Garam masala. Chicken masala dolang. Nanglitum ketun a-design koson le chinine neli ke. Dak sengton ta mix lapo. Hasun erlep le lang ma, hasun erlep le paprang. Hasun lo ke mon ta neli. Abhi kabhi, ye kya hai? Jeera powder dola. Ito pia lo, atong chini cha dima. Dhania, dhania, dhania. Dhania duga belum ma. Pum ta bima. Ha? Masala jade tangalon parke je mix. Mix pon bare de iram tum nang lang dun. Non, nanglitum ke koson lo nelitum neli ke. Asonsi ketun ajar neli. Hasun, ti, tharmit, masala, jangthu, mix lapo. Pare dang klok ajar na. Jo, dang ra jo, jo. Jo nangle mo jo neke jo. Neri ke ekdom. Neri thur thilo pun ngam so. Hang lo hasun pati dun pulen manjin ya. Chuno dak pulen ni hanang puri na. Ok, han ketun ke selet lelo. Nam si ke selet le ho, poisa ke der le ho nam si. Chesi all the way to Hajuri. Chesi. Hei, thiang lo Rongbang. Pabi helo panjaro pang aro no. Hasun le bang phan lang ma. Treng. Yang kada hasun le bang phan. Yo. Treng. Ya deh. हो जाएगा। Apa bo? Apa bo? Ini apa bo lagi? Mek nangpachek to si mek nangdelang he raja sunda. Sing do-ela nang lun nang lam. Sing do-ela nang raji mumang. Jo. Akeng ta bang ingthan pong pong ne deng anam si. Achimun prang nang dun delo. Kecho ta chobang ta ave. Ingthan pong ta. Thanglam ve. Ni ni ning dong uko. Parke ketun bo jo. Ran ban ban ya ma te da chu chu lo. Dak ban pali ya pina pina. Aphek tum ke de lam ta ko an thim ke do ko. Dak ke liver de le nang da do. Jo neli han itun ke lapu jalo don tum. Nanglitum itun si keson ne. Parke je dekho lapu lo. Par parme nang lapu par klok nang parke ingui nangpo. Lason lo neli ketun ahan ne dei. Nanglitum ketun keson ne neli ke lason lo design lo. Men dapit lapen ke jangthu jumje puyok lo men chit jangthu si kedung lo dak. Jong hele kom ta 300 gram bak do ne dak jangthu do. Singdu in la hansu do la mante, hansu wan pen ta. Ne han ketun a design lapu henlo nangtum ta nangcharli do not ne jinsot. Ok nangchudun jok thon na pu harso ne pahek lo lo ke. Harso nanghek dun lok lo. Kemane randhuni bang ok pipedet ta hai sela daret lo ke. Harso nehek ma ke. Akhete ok pipe. Harso ne pahek lo thade. Jo don tum ok kemen et jat et lo jo. Kecho ta chomesen lo ok ta jo. Lang lake akeng de ho lang dak lo. Akeng ding than pong ma lapu masi jona bo van det mati di. Sopo lo jo. Neli han itun ne lason lo. Nangtum ning dok ma dok de ma.